Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini yo khe nrao je thumbnail wo nai ye nuh tongmo dei, abo dei no tini yo khe chung nailai nai. Keha nrao nai ye nuh khna, bo aini thing yo boi tong ou, boi steh ya khe soi yagmo. Bo boi yo ni bsing yo tma tma le tongphi, abo rao no se tini chung nailai nai bo video wo. Khe abo ni baoh panda wo nrao sisa video no paisouh ri ye nai ye tong di, abo ha sing khe nrao bo simai nai, mano tui ye sa ni choung. Khe taoh wo chung taoh sisa naisihlaigra na. Sisa wait khegra na, taohsa brouh phaigra thou. Khe je taoh wo live wo phai ye tongnai nrao sisa khorang rao srai srai khe de khnamai, sisa siri ra di, uaingsouh ye. Khorang rao kama khe de khnamai sa siri ra di. Khorang rao gothe thaih ya de tong. Khe sisa comments rao bo khelai di, live chat khelai di. Khnamai ou, okay, khakchangmo, sirimon bo panda wo, B Meska, SMJ Bru Official, good afternoon, okay, nokho, good afternoon. Subit Meska, khnamai ou ata, okay. Na ou ata. Nang ti. Okay, khakchang ou khe bari khe, joto je live streaming wo phai ye tongnai rao no khe tini wo khe sisa late ong tha ha, tini khe, somoi slái ya mon bo panda khe je slá phuh wo khe sisa video ma khe mse, khe tre tre samung bai ye taoh ba le video rao pha su snam slái ya. Video keha keha snam nai se bethe khe khokchui khokchui ye tong ou taoh le. Abo dei khe ong mi. Khe arphuh no tini, miya khe lai thanngnai live streaming wo ang no sa ye khnari ou, keha chini Bru ni kaumung lekha ni ksung kautma ba Bru literature ni history ni kau no tui ye nrao bai live wo khe salai nai hing ye. Khe abo dei no tini aini thing yo bo boi bang ya, just, only 8 page chouh se bo boi steh ya khe tong ou. Hing khe boro wo le tma tma soi yagphimo tong, abo no taoh wo chung nailai nai bo no. Hing khe poila wo, joto no saja kaham yaphai ou, khe taoh wo le saja tha khe asa khe o nrao baha brouh le tang tui ye tongnai brouh rao le taoh le saja ni mai mui rao se chálai pai na khna hing ye. Hing khe abo ni baoh panda wo joto no skang poila wo saja kaham yaphai ye, akhe tre Phrung Kaham YouTube channel wo phai kaham ri ou, joto je live streaming wo phai ye tongnai rao no. Hing khe tini chung kauma salai naima ong ha, tini ni kau mkhrouhma khe Bru kaumung lekha ni ksung kautma. Bo no tui ye se tini yo chung salai nai. Bo je nrao aini yak wo nai ye nuh tongmo, bo lekha ong ha, bo boi bsa ong ha, bo khe, bo soinaiha khe chini bromnang achu S K Msa bai khe soi yagmo se. Khe bo boi yo khe pah ha Bru ni ksung kautma, sorry, Bru ni soimung khamung wo brephuh ching yo raisa yag. Sbo le skang raisa phi. Abo joto suh rao no boro wo soi ye tong yagmo tong ou. Nrao baha brouh le nrao thing pho tong mi ha sing khe pore ye nai mi nai. Bo ma no. Hing khe nrao, asuh wo tini le kauma reply rilai naima, live streaming wo asuh wo reply rilai naima jora le nrao ni comments no reply ri naima jora le asuh le mai nai ya. Somoi betha khe ye bang ya mon bo panda wo just 20 minutes tui, 20 minutes tui chouh se jora rimai nai, khe abo ni baoh panda wo comments rao reply rimai ya, pho no nrao nai ye tong di, khe comments khe ye tong di, khe phai di taoh wo chung asuh kau bang sai man khe ye tini ni je bo raisa laigra na, bo je salai naima bo no pore laigra na. Hing khe boro se wo nrao no phnuh ni choung si ya, ang pore ye khnari nai, nrao phnuh ya pho no, nrao no phnuh ya pho no ang pore ye khnari si nai. Boro wo se yagmo ha, kautma sirimo poila wo se yagmo khe, bo lekha boi ni mung khe, bo khe lekha boi ni mung tuimo khe, Bru kaumung lekha ni ksung kautma hing ye no soi ye tong ou. Khe bo no sa tha sing khe History of the Bru Literature hing ye chung samai ou. Hing khe poila ching yo no pore nai, page 1 ching yo pah ha nrao no pore pai ye khnari nai, pah pore pai mi ya pho no je nangmo nangmo, abo no chung boro ni pore ye silai na. Khe kautma sirimo poila wo, abo khe bodei khe soi yagphi ou, Bru kaumung lekha ni ksung kautma sa ni thanng khe, chung laibimo Khristo borsi ni skang baohlai ni paithaohmo borsi yo sungkhlai nai ni nang ou. Arphuh wo New Zealand Baptist Missionary Society, NZBMS, brao se, brao ni missionary samung wo nang mi Bru kaumung lekha no raisa ou. Bangla bai tre tre India ni jati ktor ktor rao ni pho Christian missionary rao se kau bagra rao ni nangmo no si ye tangmai ou. Khe boro poila kautma sirimo nchi yo sa yag ou. Hing khe bo Bru ni kaumung lekha raisamo, Bru ni ksung kautma ba literature raisamo ha sing khe New Zealand Baptist Missionary Society bai khe ye se raisa ye ong ye bo poila kaukhruhma kautma Sirimon ching yo kau yaphang ching yo no boro wo sa ye tong ya ha. Hing khe abo dei khe tre tre jati ni kau rao pho je Isor ni samung tang ye tongnai rao, brao se kau bagra rao brao ni kau no nang yagmo no si ye brao se bchi khruh ye, akhe tre brao ni samung wo pho no thepha mai yag nai ni baoh panda wo khe ye New Zealand Baptist Missionary Society bo brao se poila wo raisa ou hing ye boro soiphi ou. Hing khe abo ni khuiphi ye tre chung nailai phi ra na. Bo jati ktor rao ni bade wo pho jati steh bai tribal ni kaumung rao no pho raisa ye snam ye churi ye tuisa ou. Abo khe Bible tuikhouhmo ni samung bai se. Hangsungla sa khe Tamil ni KB 1714, Bangla ni khe KB 1800, abo ni Marathi ni khebu 1805, hing khe abo ni khuiphi ye Hindi ni khe KB 1808, bodei tre tre, akhe tribal ni kaumung rao khe Khasi ni khe KB 1816, bo joto suh je taoh wo no nang borsi sa ye khnari tongmo. Borao khe Bible tuikhouhmo ba brao ni kaumung lekha, brao ni literature raisa yagmo borsi rao se pah ni, pah jati ni boro je mention khemo jora no khnari nai khe Khasi ni khe KB 1816 saphi ou. Hing khe abo ni khuiphi ye Manipuri ni khebu Monpuri rao ni ong ha, brao ni khebu KB 1820 ching se raisa ou. Hing khe abo ni khuiphi ye Mizo ni khe KB 1916, hing khe abo ni khui ye Bru ni khebu KB 1957 wo raisa ou, abo ni khui ye Kokborok ni khe KB 1976. Bodei khe se pah ha jati ni je nangmo kau rao no bo New Zealand Baptist Missionary Society rao bai khe se snam yagpai ou. Hing khe boro nrao bchimai khna khe pore ye bo no explanation pho no rinai nangthai nai ya ye ma chung ou, tma hing khe Kaubru bai soipai ye tongmo no nrao no khnari ye tongmo ba. Hing khe abo ni baoh panda wo tre taohsa chung tola wo nailai phi ra na. Khe tre tola ni khe soi yagphi ou, khorthai bchung bai khorthai la yagmo. Hing khe bo khorthai rao le brekhe la yagphi, bo no pore khe chung taoh wo silai mai nai. Khorthai hingmo le keha kaumung ni soimungma mari se. Bo ha wo saisi saisi kaumung tong ou, abo rao ni khorthai juda juda se. Keha keha khe Roman ni khorthai, keha keha khe Devanagari khorthai, keha keha khe Chin ni, ada khe Arabic, akhe tre tre khorthai mchong boi yo khorthai ni gona bangmo juda juda se. Bo khorthai rao bai se kauthai kha yag ou, Bru ni panda khe Roman khorthai no se la yag ha, akhe khorthai thai kholphehoi no la ye se keha khorthai mchong kha yag ou. Hing khe boro nrao Bru ni khorthai, chini Kaubru soi thing yo khorthai thaibsuh la yo, abo rao pho no nrao simai khna, kholphehoi 22 letters basuh no la ye se, hing khe script khebu Roman script bai khe se raisa yag ou ba ching yag ha hing ye boro soi yag ou. Hing khe abo joto suh rao no si yag nai ha sing khe chung boro, ABCD ma letter ong ha sing khe total wo 26 letter ka ou. Abo 26 letter ni bsing yo chini Kaubru soi ni tha sing khe, aboro wo chung abo 26 letter pah no use khe ni nang ya. Aboro ni bsing yo baohha letter khe chung khui yag naima tong ou, thaibroi letter khui yag naima tong ou. Taoh for example, X rao, boro khe chung nang ya, hing khe tre F pho nang ya, abo dei khe joma thaibroi lekha thai chung khui ye, tre tre bthai bai khe chung chini Kaubru no khrap khe chari ye soi mai ou, chini Kaubru soi thing yo chung samung thepha mai ou. Hing khe abo ni khuiphi ye page number 2 wo thannglai phi na. Taoh khe page number 2. Page number 2 wo soi yag bo ha sing khe, taoh wo boro sisa chung pore lai na. Page number 2 ni ong ha Bru ni kaumung lekha brekhe raisa. Taoh wo se main chung silai nai. Bru ni kaumung lekha le brekhe raisa. Bo se brekhe start ong. Hing khe boro se yagmo khe ake ni kautma sa yagmo nching yo soi yagphi ou. Hing khe boro soi yagmo de ha sing khe, bo Bru jati mthoh ni kautma wo ksung ksung sakhlai tuibi yagmo tong ou, Bru ni lekha khe poing chápai khui mi kroi kha. Abo khe phathoi yo soi yag mi, Kali Raingri ni phraing thing askasa poing phai ye chá khui ha, thao yag mi. Hing khe abo ni khui ye tre sa saphi ou, bodei khe se Bru jati ni lekha khe kma thanng mi hing salai ou. Abo dei no brao ni kaumung lekha pho kma thanng ha tini ni jora wo. Bru ni khorthai so hing ye Mizoram ni Bangbali para ni brouh Joitoram ni thing Doctor Lincoln Molsoi mai mi hingmo le khathoimai yag nai ong ya khou. Abo le tre khasaih khe tari khe ye nai yag naima nangmo tong khou hingma choung ou. Hing khe borao khe sisa, ma se sanai controversy le ong ya, arpho borao no ang asuh sa ni thanngsi ya, je pore khnarimo jora nrao khna ye tong di. Hing khe abo dei khe ye tre taohsa chung nailai phi na, bo ni kau no le ang asuh raisa ya, khe Bru ni kaumung lekha brekhe raisa hing khe chini Bru ni kaumung, chini Bru ni literature khe chung khe poing chápai mi sroh dosa khe khe ye se, keha pho saohthaih nai kroi, keha pho no choungnai kroi, choung ye soinai pho kroi khe ong salai ye phai ou skang wo khe. Chung khe chini Bru ni literature no khe poing no se chári pai khui ha. Phathoi yo soi tong yag mi, poing bai thao ye, poingma se thao ye chápai khui mi, chini Bru ni soimung khamung khe abo mi kma ye thanng hing ye salai phi ou. Hing khe abo ni khui ye page number 2 ni tre number 2 se yag phi ou, NZBM ba New Zealand Baptist Missionary rao khrouhnoi. New Zealand Baptist Missionary khrouhnoi rao Bru ni kaumung lekha raisamo. Hing khe je time pho poila wo nrao no sa ye phaimo, New Zealand Baptist Missionary Society bai khe se pah ha jati boi jati boi ni je kroi khe tongnai rao ni literature no raisa ye ri yag ou Isor ni lama dei khe ye, Christian, specially sa tha se khe Christian rao ni missionary dei khe ye. Hing khe taoh khe chung boro wo chini Bru ni kaumung lekha le brekhe raisa phi, abo no taoh wo chung boro silai nai. New Zealand Baptist Missionary khrouhnoi rao Bru ni kaumung lekha le brao le brekhe raisa. Hing khe taoh wo chung abo no pore nailai phi na. Aula Tripura ni Kathalia para ni brouh Surjo Kumar Tuimoi, akhe Drao Kumar Tuimoi, Blong Montri Kcham, bo Drao Kumar Tuimoi chini brouh nang Drao Kumar Tuimoi khe. Hing khe Hakang Tripura ni khebu Dosda Sonapur ni brouh samo dei, akhe Kripa Mohon Msa, bo khe CEM TTAADC Tripura ni. Hakang Tripura ni Khakhomthai para ni brouh ang bsaoh pho keha thang tong ye nuruhnai ong ye si mi. Abo New Zealand Baptist Missionary ni khrouhnoi rao se Bru ni kaumung lekha no raisa ou. Brao ni kautma saihthing yo bichiri ni nang mi, lainai KB 900 ni borsi 25 mol wo abo khrouhnoi rao Reverend H A Jones bai bihih Helen Jones se Bangla khorthai bai Bru ni kaumung lekha raisa ou. Bru Christian khathoi kta rao no baithang ni kau bai phrung ni nang mi, brao se Christian ni khathoimul kautma rao no Kaubru bai soi ye, akhe kuare thing rchah yag naima ni baoh ye rchahmung tuikhouh ye boi mchong baihkhouh ri ou. Rangma ni kau rao hingmo, Rangma ni kau rao hing mmung ri ye, abo no khe KB 1951 to 52 borsi yo New Zealand Baptist Missionary Society bai baihkhouh ri yag ou. Hing khe basuh jora wo nrao mchi mai khna, khe poila wo khe bo je New Zealand Baptist Missionary ni khrouhnoi rao se sai rao ong ha, je brao khrouhnoi Isor ni samung, Isor ni missionary samung tang ye phainai rao se, brao se chini Bru ni se kauthai, chini Bru ni lekha no samung nangmo no si ye brao se raisalai ou. Hing khe poila wo brao boi soimo khe Rangma ni kau, Rangma ni kau rao hing ye keha boi mchong steh akhe soi ye se brao, abo khe 1951 to 52 borsi girdo wo brao soi ye, Bru wo je Christian hah tang ye tongnai, Bru Isor ni lama wo je phai ye tongnai rao no saoh ni kau bai srai srai khe phrung nai, pori ye mchimai nai bo panda khe ye, brao se abo boi mchong rao no raisalai ou. Hing khe abo rao khe sbo hing khe bo khrouhnoi rao New Zealand Baptist Missionary Society ni bsing yo khe phai ye Kaubru lekha no phrungphainai rao khe sbo hing khe, bo rao khe je time pho nrao no sa ye thanngmo, Reverend H A Jones bai bihih Helen Jones, bo brao khrouhnoi se, brao ni saohthaihmo bai khe se bo asuh boi rao no pho soi yag phi ou. Khe poila wo le Bangla khorthai bai khe se soi yag ou chini Kaubru pho. Hing khe abo ni khuiphi ye, taoh khe chung chih ta nailai phi na. 1957 wo uchih, page number 3 yo souhphi ha. 1957 wo uchih baihkhouh ri yag phi ou, abo ni mol wo no smai kta Bible ni Mark ni kautma kaham bai Johon ni poila chithi no tuikhouh yag ou Saint Paul School, Agartala ni snungnai rao no tui ye. Hing khe boro sa ou, 1957 borsi wo khe uchih ha baihkhouh ri yag phi ha smai kta. Bible mchong so, mchong tor le soi yag pai ya khou arphuh wo. Are hing pho, Smai kta ni sisa chapter no Kaubru bai khe tuikhouh ri yag ye, abo khe Saint Paul School ni Agartala ni je snung ye tongnai student rao bai lasing ye se abo Mark bai Johon ni poila chithi. Abo chapter kenoi no, abo verse no Kaubru bai khe ye tuikhouh yag ou 1957 borsi ni ching yo. Hing khe boro chung tre nailai phi nai, boro khe, brao khe abo TW ni montri kcham phola ongnai Rajprasad ba Tauslang phai ye je chung sningmo ni bsala Surjo Kumar Toimoi bai bromnang montri kcham phola ongnai Drao Kumar Toimoi. Abo no Bible Society of India and Ceylon bai baihkhouh ri yag ou. Abo boi chongnoi rangma ni kau rao akhe Bible ni tuikhouh yagmo rao no khe Bangla khorthai bai se soi yag ou. Abo ni sithaima khe Bible Society of India, BSI ni Translation Centre, Shillong ni boinouh library yo ong ha, Bible in Thousand Tongues boi yo nuhmai ou. Hing khe borao khe pah ha poila wo je bo rangma ni kau rao akhe Bible ni tuikhouh yagmo rao, je time wo sapai ye khnarimo rao no, abo khe Mark bai Johon ni poila chithima abo chapter no se poila wo khe tuikhouh yag ou Kaubru bai, arpho soi yagmo khorthai lamo khe bo Bangla bthai bai khe ye. Hing khe abo dei khe ye no 1957 borsi ni ching yo khe ye bo Bible Society of India and Ceylon bai khe baihkhouh ri yagphi ou. Hing khe tre chung hahlai phi nai thekathamma number 3 yo khe, Jampui haduma ni Mizo rao bai tangslai yagmo. Jampui haduma ni chini takhu skam rao bai tangslai yagmo khe brekhe hing khe abo khe, abo missionary khrouhnoi rao samung kso ni nang ye Tripura ni ma thanng khe, abo samung hing tongmo thaoh ye klái thanng ha. Are hing pho abo ni mol wo no arphuh ni Jampui Presbytery khe taoh khe Jampui Sakhan Baptist Association hing yagphi ou. Bru rao ni Christian mthoh no nainaima ong ye tang ni raisa ha. Hing khe boro samo dei khe, je brao tangnangmo jora wo je khrouhnoi New Zealand ni ching yo phainai khrouhnoi rao, je time pho nrao no samo H A Jones bai Helen Jones, bo brao khrouhnoi. Brao je tangnangmaimo sni jora wo je bo Bru ni lekha rao, akhe abo deima rao no boi rao soipai ye brao pho no brao ni samung no berai yo chih brao ni tre zaga wo thanng nai nang ye thanng ha sing khe, arphuh ni yakgu wo khe bo ni samung wo thaoh ye thanngnai ha hing ye choung ye, uchih ha chini Bru wo khebu arphuh wo khe tangmainai, abo no tuiphang khe ye samung wo yachaohmainai kroi kho khe mon baoh panda wo khe ye chini haduma ni, Jampui haduma ni Mizo rao se, brao se maya chá ye, brao se Kaubru ni soimung khamung bai akhe tuithemung, abo rao no brao se yachaoh ye, abo samung no brao laruhphi ou, hing ye boro khe soiphi ou. Hing khe abo ni khuiphi ye brao ni samung tongthaomo, sorry, brao ni samung tangthaohmo hing ye Mizo ni rchamung tangthaomo hing ye Mizo ni rchamung, boi ni rchamung tang kurbroi Kaubru bai tuikhouh ye baihkhouh ri ha KB 1958 borsi yo. Hing khe abo dei khe ye je khrouhnoi rao New Zealand ni H A Jones bai Helen Jones, bo khrouhnoi rao thanngpaimo ni yakgu khe chini takhu skam rao, brao se haduma ni, specially Jampui Hill ni, brao se chini Bru ni je nangmo tini yo Kaubru bai rchamung tuikhouh nai de ong, tma de ong, abo joto suh rao no brao se soislai ye, brao se chung no nainai rao, chini Bru ni sahka wo nainai rao khe ye ong ye tong ou, specially je khathoinai mthoh rao ni sahka wo nainai rao khe ye, je takhu skam rao brao se yachaoh ye nai ye tongphai ou. Khe abo dei no brao 1958 borsi yo khe joma wo tang kurnoi rchamung mtang 80 song song ha, abo no brao ni kau skam rchamung ching yo Kaubru bai khe ye tuikhouh ye riphi ha. Hing khe abo ni khuiphi ye Roman khorthai bai, abo pho English bai ha na, Roman khorthai bai, Bangla khorthai bai le ong si ya, brao soimo ching khe, brao tuikhouh rimo ching khe English khorthai ba Roman khorthai bai khe ong ye thanng ha. Abo no tre tang 150 ba tang rizaha tang kurnoi chi, abo ni khe tang rizaktham khe phlau ye tuikhouh ha, akhe abo rao no KS 1968 bai 1975 wo baihkhouh ri ha. Hing khe poila khe tang kurnoi, kurnoi ni se tang rizaha kurnoi chi ong ha, abo ni tang rizaktham ka ha. Abo dei khe brao pah ha phlaulai phlaulai khe ye, je Kaubru ni gospel song ong ha, rchamung, abo no brao se tuikhouhpai ye ri ou, 1968 bai 1978, sorry, 1968 bai 1975 ni borsi ni bsing yo brao pah ha baihkhouh ripai ye ri ha. Tuikhouhnai khe phola ongnai Reverend Liantona hing yag nai ha. Khe bo joto suh no tuikhouh ye Kaubru bai tuikhouh rinai khe chini skam se bung le, are pho Reverend Liantona hing yag nai ha, bung se bini saothaihmo bai khe se abo joto suh rao no tuikhouh ye ri yagphi ou, hing ye boro wo soi yagphi ou. Abo ni khuiphi ye bo bung khe Dergang Moyol ni Bru rao bai bullai kuh ye tangnai keha pastor se. Bung khe bari brouh kaham, akhe chini Bru bai pho no betha khe kthalai ye, specially Dergang Moyol wo tongnai Bru rao bai betha khe kthalai ye bullai ye tong ye se, Bru rao ni khe ye Isor ni lama wo tuithe yag nai man bo panda wo bung samung tangphi ou. Bo chini Reverend Liantona hing yag nai ha khe. Hing khe abo dei no, abo association Bru kaumung lekha ni snung chengmo boi baihkhouh ri ni hing soi ye KB 1969 borsi yo khe baihkhouh ri ha. Bo boi khe baithang ni kau bai pore ye soimai yag nai khe rai mi. Abo brao tre buskang bai yapri se ni nai ye smai kta Bible tuikhouh ni hing ye Pastor Houhgra Reverend Chona, bo pho skam se, Chona no song ye haba la ha. Hing khe bodei khe ye parha soi yagmo tongphi ou, tre taoh khe chung page number 4 hahphi nai. Bo bung khe Jampui Haduma ni keha phola ong thanngnai pastor, TBCU bai song yag mi. Himba bihih askasa phola ongmo bai bung bsaoh pho bura ong ye phaing baimo bai ong ye tangsouhmai ya ye thaoh thanng ha. Bo association Bru no hamyagmo tong pho, kaumung lekha no churi ni kharimo tong pho, asuh chusouh ri ye tang ni mairuh ya. Abo le Bru ni haphaih yo hahsoing ye tangnai lekha kmai brouh tangsoingnai kroi ni se. Khe kaugboino je boro sa yagmo dei, khe chini je tang ye thanngnai je tai pho mmung lamo pastor song brao pho no saohthaih ye nai ha, are pho brao ni pho no nouhsingkho bai, akhe brao ni life wo sisa khaukchuimo tongmo ni baoh panda wo khe ye, somoi hampai yamo ni baoh panda wo khe ye, chini Bru ni kaumung lekha no brao souhplung khe ye ri souh ni hing ye saohthaih phi ye tong pho no, brao mainang souh ya khe ong ye thanng ha. Hing khe abo rao le tma ni baoh panda hing khe, chini Bru wo lekha kmai kroi kho, akhe soikha ni lama wo haba bai somoi rimai nai kroi kho khe ongmo ni baoh panda wo se, abo samung wo bodei khe klái ou hing ye boro soi yagphi ou, bo chini soinaiha, chini brao nama choi SK Msa soimo dei yo ha sing khe. Hing khe, abo ni khuiphi ye tre pore phi na, himba brao tui ye soimo khorthai khe Mizo ni khorthai, abo khe Roman ni khorthai se. Abo obviously, skam rao pho, Mizo rao pho, brao pho Roman khorthai no la ou, khe chung pho no Roman khorthai no. Are khe se Bru ni kaumung lekha khe Jampui Sakhan Baptist Association ni khlomo toing ye naikol yagmo khe ma tong ha. Christian rao ni panda chouh khe, akhe thir khe kái yagmo se ong ya khou. Tma hing khe abo le baithang ni kaumung ni kaunouh no rom ye kái yagmo ong ya ni. Are ong mi abo association le baithang ni brouh rao ni thing brom bai hambai maithai khe khuinang thanng ha. Hing khe abo ni khuiphi ye tre taohsa chung pore lai phi ra na. Bo khe ong ha, nrao no pah ha Kaubru bai soimo ba explanation rao le nrao sung ni nangnai ya. Explanation rao le ta sunglai di. Tre yakgu wo chung kaham ma khe tini khe live wo mi. Bo boi pah ni thing yo le nrao thing yo kroi pho no ongmai ou. Are hing pho tini bo ang pore kho ye khnarimo nching yo pho nrao boi kroi pho no nrao mchi mai nai khna ye. Khe khna tre buskang wo bo boi bsa steh ha nching yo chung salai naima gbangma tong ou kau. Khe abo ni baoh panda wo buskang wo kaham khe video snam nai. Sa sa je nangmo no kaham khe nono tre mchi snam ri phi mai nai ni baoh panda wo. Khe taohsa chung pore phi ra na. Bru ni kaumung lekha thir khe kái ni raimo ma. Hing khe taoh ching khe Bru ni kaumung lekha no brekhe ye thir khe yag nai hing ye raisa yagmo ong ha, chungmung raisa yagmo. Abo khe brekhe ye, taoh wo chung abo no pho nailai phi na. Bru Christian mthoh no raohri tuisa ni hing ye Dergang Baptist Christian Association, DBCA hing ye Bru ni Christian mthoh Bible no tuikhouh yag naima hing ye Bible Society of India no sainglai ha. Baithang ni bising yo theological graduate mailai phuh khe, sikhouh nai yag naima hing ye BSI Luk ni kautma kaham, smai kta Bible ni bircheih keha boi no tuikhouh yag naima ri ha. Abo dei no KB 1978 wo tuikhouh yag khe BSI abo no KB 1979 borsi yo khe baihkhouh ri ha. Pal ham ye abo boi joto bai yachaoh yagmo si khe BSI smai kta Bible no pairi tuikhouh ri ni haba la ni mchu yag ha. Abo ni jora wo kaumung solai sanaima msong ni baohha mthaohmo ni kau baihkhouh ha. Are hing pho, bodeima nangkhruhnai nangkhruh ya brouh dol ni tongphi pho, Tripura Baptist Christian Union abo ni council wo tuikhouh yag naima ni baido wo kau mso ye ri ha, KB 1978 borsi yo. Khe borao khe Bible tuikhouh naima ni baoh panda khe ye je choungmo ong ha, abo rao khe 1978 borsi yo nching yo se decision la yagpai ou, Kaubru bai pho Bible tuikhouh thou hing ye. Hing khe abo ni kchar wo pho no bangma mthaohnai bai, akhe Kaubru bai khe ye Bible ta tuikhouh di hing ye mthaohnai brouh rao pho no tongpai ou hing ye boro soi ou, chini soinaiha, chini bromnang achu SK Msa. Abo rao no chung tre deeply buskang wo mchilai na, tre next video wo chung deeply khe ye abo no chung mchilai na, taohsa kthu khe ye. Arphuh wo mthaohnai rao, akhe tma ni baoh ye chá yag yagnai rao le tongphi, abo rao no taohsa chung kthu khe ye salai na. Tini bo live streaming wo bodei kauthai rao no sisa sathao thai ya, akhe somoi pho no kái ya mo ni baoh panda wo. Hing khe abo ni khuiphi ye, taoh khe page number 5, mkrang kangbama wo chung hahlaiphi na. Khe boro khe kauthai kaumungma jai khemo. Kauthai kaumung le brekhe jai, sorry, kauthai khamungma jai khemo. Khe kauthai khamung le brekhe jai khe yagphi ha. Khe preparing Bru orthography hing ye boro soiphi ou. Khe abo khe TBCU Bru ni khathoinai mthoh no Bible tuikhouh ri ni kau rimo mai khe, abo theological graduate ha no tuikhouh ri ni song yag ha. Abo theological graduate ha le sbo tong ha. Abo rao pho chung buskang wo salai nai, next video wo nailai nai. Are ong mi, abo song yagnaiha Bru kaumung lekha kái ni jai khe ha, abo kauthai khamungma no tui ye se bung snungchingmo boi kaumung ni kalam soi ha, akhe KB 1980 yo baihkhouh ri ha. Hing khe abo joto suh somoi laipai phaimo ni yakgu wo khe chini soinaiha, chini bromnang, bung 1980 borsi 1984 wo se keha kaumung ni kalam hing ye bung boi soi ha. Hing khe abo no borsi 1984 borsi yo khe bung baihkhouh ri ye pho no ri ha. Hing khe bo khe kauthai khamung jai khe samo se ba raisamo. Hing khe abo dei no smai kta Bible tuikhouh yagnaima hing ye BSI bai August tal ni nougkha salchima borsi 1941 ma wo khe haba la yag ha, ba 10 August 1981 borsi yo khe abo no haba la yag ha. Baithang ni kaumung hiolmo bai gothei ri ye kauthai khamungma soi ni nang thanng ha, nang thanng ha. Tma hing khe, smai kta Bible no le saisi saisi brouh ksung ksung se pore phrungnai ong mi. Bodei jorphor khe samung nangmo ni baoh ye soinaiha abo kaumung ni baoh ye tari khe nai ni raisa ha. Abo ni yakgu wo khe bung baithang ni kaumung khamo thir khe kai ye KB 1988, sorry, KB 1980, 1980 ong ha. Arphuh ni ching soi ni raisa ye KB 1996 yo khe saoh gothe baihkhouh ri ha, An Introduction to Kaubru Grammar hing ye. Hing khe bo 1996 wo se keha tre keha boi soi yagphimo chini Kaubru bai, abo khe An Introduction to Kaubru Grammar hing ye boi tong ou. Abo no khe 1996 wo bung baihkhouh ri phi ha soipai ye. Are pho bung khasrai ongsouhmai ya khou, kasouhmo ong ha hing ye le. Are hing pho smai kta Bible le abo bung kauthai khamungma bai grammar soimo no no kathoing ye tuikhouh ha. March poila ma, March, nougkha salha ma nching yo raisa ye, March 26 ma ni 1987 jora wo. Hing khe abo soimung kaimo no ruh ye no smai kcham Bible no pho tuikhouh ha, 11 March 1993 ni bising yo, 11 March 1993 ni ching yo 31 August 2004 ni bo ni kchar wo, smai kcham Bible no pho no tuikhouh naima bung khephi ha. Abo kaumung ni kalam bari khe Christian rao ni bising yo nang yag phrung mi, Jampui ni Munpui para ni brouh HD Buanga, abo no kol wo kai ye baihkhouh ri ha 1990 KB yo. Hing khe bodei khe se boro nching yo nrao bchi mai nai. Smai kta, sorry, Smai Kcham se poila khe, Smai Kcham Bible no soi yagmo bai tuikhouhmo khe 11 March 1993 borsi ni ching yo raisa ye 31 August 2004 wo se pai ou. Abo ni bsing yo se, abo no khe tuikhouh pai ou. Himba arpho boi khe ye print kakhouh ri ye keha pho no abo no zai khe mai nai kroi khou. Hing khe arpho no chini, bromnang HD Buanga hing nai, bung khe Hmunpui ni se, Jampui Hill ni Hmunpui hingma para ni keha chini takhu skam. Hing khe Bo chini HD Buanga bung se abo no nangkhruh phi ye, kol wo kari ye ba print khe khouh ri ye, abo boi no 1990 yo, 1990 borsi yo khe bung baihkhouh ri ye ri ha. Hing khe bung khe bo HD Buanga khe bung khe skam hing phi pho no bung sasaoh no Meska Panji hing ye pho siri phi ou. Hing khe abo ni khuiphi ye, tre asuh wo, tre daiphoi phut phut chung bo no pore phuh ye khnalai na, somoi bang ya mo bo panda wo aini pho no time kroi. Khe taoh wo chung chinai le phi na, naisuhmo bai Bru grammar chingsamo. Bru grammar chingsamo le brekhe hing khe, bo khe, Taoh khe kauthai khamungma snammo ni loge yo Bru ni kaumung hiolmo bai gothe ri ye Bru grammar soi ni nang ou. Tma hing khe, baithang ni kaumung no je maimo ni jora wo kukruh khe laruh ni nangmo tong mi. Khe taoh khe chung page number 6 wo halai phi na. Mkrang kangdouhma. Boro khe, soinaiha bung bsaoh bai sormoiha Ponchorai Reang song bukha klái yag ou, mile lai ye tanglaimo wo se bithai kaham khe thai nai. Abo ni khuiphi ye tre boro wo, saphi ou, akhe yapri pho tongnai hing ye. Are ong mi brao keha mthoh kha ni mchu yag ha, Bru ni kaumung lekha no churi tuisa ni. Are hing pho, baithang dopha ni brouh rao ni bukha ramo jora no se naising ye ma tong khou. Bru baithang ni bising yo gbangma soi ni, akhe poto kautma kho ni krung krung tongpai ou. Brao ni achai ye maimo rungmo no sikhouh ri ni nai ye kau toing ou. Bo rao boi rao soithing yo soi ye baihkhouh ri ha. Abo khe Bru Socio Cultural Organization, BSCO, Bru Snungnai Mthoh, BSM, Bru Student Association, Silchar, Assam, Bru Christian Church Organization bai. Abo soi yagmo kautma rao se bari chuhmo bari tong pho, abo rao no bukha ri ye, saih ri ye pore yag ya. Abo ni bthai khe kaumung kauthai kaimo wo thir akhe thanghama kroi ong se. Tma hing khe, janja ni soimo wo saoh keha choungmo dei khe kauthai khalai mi, akhe kaunouh khamungma ni nogna pho thir khe tui ye khayagmo ong ya. Aro wo yachaoh yag thaoma kaukhong khamo thir khe kái ye joto se abo no ruh ni nang ou, hing ye sisraomo ong ya ni. Saohboi yo se juda juda soimung tui ou, abo se, abo soi yagmo kautma no pore ni sleih phrung ou. Bo joto gothe yama no, akhe keha Bru kaumung lekha ni naithaima thir khe ni nangmo rao no uaingsouh ye, akhe abo no joto ni thing sisrao ri nai, sisrao ri nai, sisrao ri nai ye soinaiha bo Analytical Study on Bru Grammar soimo bai mkoih kiao ri naima bthai de khemai nu. Akhe taoh ni bai buskang ksung ksung ni Bru soinai rao no bukha ksanaima mthi de khemai no hing ye saohthaih soijam sei. Hing khe abo ni khuiphi ye songthamma, bo kaumung no tari khe naimo samung. Bru ni kaumung ni khe ye le keha snungnai pho tari khe ye nai ya khou. Abo ni kautma le skang se sapai yag ha, abo New Zealand Baptist Missionary Society ni brouh khrouhnoi rao, Reverend H. A. Jones bai bihih Mrs Helen Jones se Christian khathoimul no tui ye, akhe khathoi ta rao ni baoh ye rchamung tuikhouh ye soi ou. Abo khe lainai KB 900 ni borsi 25 ni mol wo keha missionary pho, keha snungnaima pho, akhe sorkari degaimo brouh pho Bru ni kaumung no le tari khe ye nai yag nai nang ou hing ye choungnai kroi khou. Bo khe page number 7 no souhphai ye thanng ha. Khe abo ni khuiphi ye number 4, Brethren Church, Brethren Church ni samung. Boro le pah le nangpai nai ya ye ma chung arpho sisa kathaohmo. Conclusion no se pore ye khnari sinai ha, bo pah no pore paimai si ya. Conclusion, kathaohmo no se sisa pore ye khnari sinai ha. Kathaohmo le tma tma hing ye soi phi. Kathaohmo khe, kau mthaohmo wo ang aini baithang kau sanai rao no kabo mchumo khe, bo khe chini soinaiha, bo boi state no soinaiha chini bromnang achu SK Msa, bung kabo phijamo ba kau kchaihjamo se ong ha conclusion. Hing khe boro bung soimo khe, kau mthaohmo wo ang aini baithang kau sanai rao no kabo mchumo khe, taoh bo jora ni jorphor khe nangmo no se skangther wo naisuh tang mi ong khe, abo rao khe bo tola wo sirimo rao sei. Thaihama khe Bru ni kaumung lekha ni kauthai khamungma no thir khe ye la ni nangmo. Chung sorkari yachaoh la ya kho ong pho, boro spelling mistake bung soi kro jaming khna, sorkari klái ou, orkhari nuh tong ou. Chung sorkari yachaoh la ya kho ong pho, chung je bangri maimo jora wo boi rao soi ye baihkhouh ri ni nang ou hing ye kchaihphi ou thaihama khe. Abo ni keha de, bangma de ong pho, Bru kaumung lekha ni kauthai khamung no soi ye zai khemo tongnang khe, salnoi de, tre bara de, jora la ye seminar and workshop khelai ye, thir khe lalai ye, sisrao ri ni khelai ni nang ou. Bo khe kenoima wo bung kchaihmo. Abo ni kethamma khe, Bru baithang ni kraingkautma de, Bru kauthai gboi soma rao de, thum ye laruh lai di. Tma hing khe, tini khnaih se salboi yo brouh houhgra thoi tong ou. Akhe abo ni loge wo abo dei kauthai rao kmasoing ye thanng tong mi. Abo kauthai rao no chung soimo bai kha ye paumai ya khe laruh ni nang ou. Bo khe kethamma bini kchaihmung. Hing khe kebroima khe, taoh loge loge nangmo kauthai rao, Kaubru wo kroima no soikhouh ye seminar and workshop wo khuisa ye thir khe ye lalai ye sisrao ri ni ma khe nai. Hangsu la ye sa khe bodei President, Vice President, Secretary, General Secretary, Assistant Secretary, abo dei khe je chini Kaubru wo kroima kauthai rao no chung choungkhouhlai ye, abo no seminar and workshop keha panda tuikhlai ye, aboro wo chung joto abo kauthai rao no thir khe khalai nai ye thaibroima wo khe kchaihphi ou. Hing khe bo joto suh rao khe ong ha, bo boi steh ha, bo boi soi yagmo boi chung steh ha ni Bru kaumung lekha ni ksung kautma boi yo chini bromnang achu SK Msa bai khe ye soi yag jamo se. Khe nrao pah ha joto suh nang nrao no pori ye khna khouh ripai ha, are mi nrao kama khe khnamai khna ye ma choung ou. Khe tini yo le chung tre asuh ho chung boro kau gbang khe salai nai kroi, nrao ni gbangma je nrao nai ye tongnai bai comments khe ye tongnai nrao joto no khakchang ou, nrao ni comments gbangma nuhsao ye tong pho no ang reply risla si ya, jora kroi mon baoh panda wo, aini pho tre samung tongja ou mon baoh panda wo. Khe chung chih malai phi na tre buskang video wo, tre bo ni kau no tui ye chung taohsa clear khe ye kaham khe live wo ong ya man khe ye chung mchilai naima nailai na. Hing khe, bo boi mchung steh ha aini yak wo kláiphaimo ni baoh panda wo se tini nrao joto bai pho ang sakhouh ye khnalai yag naima jora mai ou, khe abo ni baoh panda wo chini bromnang achu SK Msa no bari khe khakchangmo kauma sa ou, bini bo bung sasaoh wo soimo boi no aini yak wo klái ri ye rimo ni baoh panda wo keha gift dei no ong ha, bung bai je pho ang malai ni thanng phuh wo, bung ano khakchang ye rimo boi se. Hing khe abo dei no, tini yo khe ang pho nrao no khakchang ye, bo bung soimo rao le tma so tong phi, abo rao no pori khouh ye khnari khouh se. Khe tini ni live streaming le basuh no ongsi thou, tini ni video le khe chung uchih malai phi na tre buskang video, bodei bodei video kta wo khe nrao joto live streaming no raisa monching kathaoh yan jora nai ye tongmo ni baoh panda wo nrao joto no tre waiha khakchangmo kau sa ye, akhe tre waiha joto no saja kaham yaphaih ye tini live streaming ang boro no pai ri ha, joto no sal kaham, bye bye.